Аҡ сәскәмдең ете ташы, ете көнөм, ете төнөм, ете йондоҙ күктәрендә. Аҡ сәскәмдең ете ташы, ете көнөм минең, ете төнөм минең, ете йондоҙ күктәрендә. Ете көнөм минең, ете төнөм минең, ете йондоҙ күктәрендә. Сәләм. Нимә ти апайың? Эш шунда тәрбиәләп маташа. Киттекме? Киттек. Ә һин теге наушнигыңды алдыңмы? Йыйып бөттөм уны аҡса. Тиҙҙән алам. Молодец. Ағайыңды тыңлаһаң, барыһына да тәкәрәк уйнарһың. Һиңә дә тәкәрәкме? Юҡ, мине уҙырға әле. Ә һин ҡайҙа йәшәйһең хәҙер? Өфөлә. Ҡара әле, мин дә Өфөлә. Көп тор, ә һин нисәнсе мәктәптә уҡыйһың? Нимәгә ул һиңә? Былай, бәлки, бер мәктәптә уҡыйбыҙҙыр? Йософ әле мине. Һин минән нимәлер йәшерәһеңме? Булды, етте. Нишләп? Бәйләнде бит. Анау, туҡта! Хәйләкәр икәнһең. Беҙҙән аҡыллыраҡ тип уйланыңмы әллә үҙеңде, ә? Юҡ, улай уйламайым. Мин бында бөтә юлдарҙы беләм. Шулдымы? Егеттәр, кәрәкмәй. Егеттәр! Кафанды кейҙереп тормаҫбыҙ. Башынан тот, Әмилә янынан тот. Бер, ике, өс. Эх, Илгиз, Илгиз, ошо ҡиәфәттә мәктәпкә киләме кеше? Бар, йыуын. Вәт сусҡа! Һин иртәгә ни? Һуңламай ғына кил. Беҙгә һинең менән осорға ла осорға мәктәпте бөткәнсе. Әйҙә, киттек. Һаумыһығыҙ? Рәхим итегеҙ. Рәхмәт, рәхмәт. Бөгөнгө дәрестең темаһы медиана һәм биссекциясы. Тынысландыҡ. Кабиров, был ни хәл тағы? Мин. Мин. Йығылдым. Аңлап торам, был ҡиәфәттә һине класҡа индерә алмайым. Ҡайтып йыуынып кил. Атай-әсәйең менән ныҡ итеп һөйләшергә кәрәк. Һинең тәрбиә тураһында. Бар. Тынысландыҡ. Артабан дауам итәбеҙ. Беҙгә һинең менән осорға ла осорға мәктәпте бөткәнсе, ә? Туҡта. Һуң, туҡта тинем бит мин һиңә. Нимә минән ҡасаһың? Ғәфү итегеҙ, мин башҡа улай итмәм. Нимә улай итмәйһең? Мин юрамал бысратманым. Беләм. Һине егеттәр түтәлгә ырғытты. Һеҙ ҡайҙан? Нисек? Теләйһеңме? Мин һиңә ярҙам итәм. Юҡ, миңә бер нимә лә кәрәкмәй. Нисек инде кәрәкмәй? Ә ҡайҙа дөрөҫлөк? Һине йәберләгән егеттәр кеүек көслө булғың килмәйме ни? Мин? Көслө? Эйе. Тик көслө булыр өсөн үҙеңә ышанырға кәрәк. Ә һин үҙеңә ышанмайһың. Шуға күрә минең икенсе ысулым бар. Мин һиңә үҙем көс бирәм. Кешеләр. Бушҡа биргән көстө алырғамы, юҡмы тип икеләнеп торған була бахырҙар. Нимәһен уйлап торорға? Ал да иң көслө зат бул. Кешене баһалап еткермәйһең. Ышаныс кәрәк. Ышаныс булһа, кешене бер кем дә бер нәмә лә еңә алмаясаҡ. Ә кеше ни эшләп үҙ көсөнә ышанмай? Ул ышаныс үҙенән үҙе барлыҡҡа килмәй шул. Ике юл бар кеше алдында. Береһе Урал юлы. Үҙ юлыңды үтеп, рух сыныҡтырған юл. Ә икенсеһе Шүлгән юлы. Әҙерҙе аяҡ аҫтында ятҡанды эләктереү. Тимәк, кешеләргә беҙ биргән көстө алырға ярамай. Һин нимә? Әгәр кешеләр беҙҙең көстән баш тартһа, беләһең нимә буласаҡ? Кешелек өсөн иҫ китерлек бер нимә лә булмаясаҡ. Бары тик һеҙ, беҙ мең йыллыҡ хыялдан ҡолаҡ ҡағасаҡбыҙ. Ҡотосҡос. Юҡ. Мең михнәт үтеп, кире төшөр өсөн ҡайтманым мин ергә. Мин һиңә ҙур көс бирәм. Көс? Һин дә мине мыҫҡыл итергә булдыңмы? Һин нимәгә эйә булғаныңды аңламаның шикелле. Ярай, иртәгә мәктәпкә төп ҡапҡанан кил. Бер нәмәнән дә ҡурҡма, аңланыңмы? Ҡасып, боҫоп йөрөмә. Һиндә хәҙер көс бар. Һин нишләп һуңлап йөрөйһөң, ә? Ҡыңғырау шылтыраны инде. Тағы ла хәйләләшәһеңме? Аңла, һиңә беҙҙең менән был мәктәптә күп йылдар уҡырға. Ошо йылдар эсендә осорға ла өйрәнерһең, моғайын, ә? Йә, ҡайҙа бөгөн төшөргә әҙерләнәһең? Малайҙар, малайҙар. Әйҙә, тотоно, молодец. Ана шулай, эйе, эйе. Егеттәр, ярай инде, төймәгеҙ. Әйҙә, ана шулай ғына. Теймә миңә! Мин нимә? Мин көслөмө әллә мин? Әйттем мин һеҙгә теймәгеҙ тип. Кәрәгегеҙҙе бирәм мин хәҙер. Рәхмәт ярҙамыңа. Мин биргән көстө дөрөҫ ҡулланырһың тип ышанам. Дөрөҫтән дә артығыраҡ. Һин мине ысынлап та көсәйттеңме? Эйе. Ҡулыңдағы һүрәт мин биргән көс тамғаһы. Хәҙер һинең менән барыһы ла дуҫлашырға теләйәсәк. Һин мәктәбеңдә иң көслө малай. Дуҫлашырға? Эйе. Хатта Каюмов тамы? Тап шулай. Бәләгә таралғандарға ярҙам итеү минең төп бурысым. Миңә уның ҡарашы оҡшаманы. Шатлығы эсенә һыймай малайҙың. Хыялдары тормошҡа ашты. Тағы нимә кәрәк һиңә? Көс тәмен тойһа, аңлаһа, үҙенә ышаныр, дуҫлашырға өйрәнер тип уйлағайным. Хәҙер шикләнәм. Батырлыҡ беләк көсөндә түгел, тимәк? Ҡурҡаҡлыҡтан ҡотолор өсөн башта үҙеңдең ҡурҡаҡ икәнеңде таныр кәрәк. Ҡурҡаҡлығын төпкә йәшерә кеше. Киң күңелле, йомарт булып ҡылана. Мәҫәлән, бурысҡа биргән аҡсаһын кире талап итмәй. Һин бигерәк. Йомарт, ҡурҡаҡ булып сығамы һинеңсә? Төрлөсә. Бурысын таптырмауының сәбәбе ниҙә? Йомартлыҡтамы, әллә тупаҫ яуап ишетеүҙән ҡурҡамы? Тупаҫ яуап бирһә ни? Донъя бөтмәй ҙә унан. Донъя бөтмәй. Ә кешенең үҙ-үҙенә ихтирамы бөтә. Уның дуҫы тигәне уны һанға ла һуҡмай. Бөтөнләй кешегә һанамай, тимәк. Был миңә һабаҡ. Икенсе тапҡыр кил тигәс тә йүгереп кит. Аңланыңмы? Аңланым. Ә һин нимә, ялбыр баш? Һин минән ҡурҡмайым тип ләпердәп йөрөнөң. Һиңә кем шуны әйтте? Ултыр. Ә һин нимә тораһың? Минең юлда тормауың яҡшыраҡ. Илгиз. Сәләм, дуҫ. Юғалдың бөтөнләй. Элек көн буйы уйнай инек. Мәктәптә эш күбәйеп китте. Ә, улай икән. Иртәгә наушник алырға барам. Ниндәйҙе алайым икән? Әйттем бит инде, геймерҙар өсөн. Аҡсаң етәме һуң? Бөтөн ашарға биргән аҡсаларҙы ҡушһам, етергә тейеш. Оҙаҡ йыйғанһыңдыр инде. Әйҙә, уйнап алайыҡ. Юҡ, Айҙар, эшем күп. Ә, ҡасан уйнайбыҙ? Белмәйем. Ярар һуң, мин көтөрмөн. Ярай, хуш бул, дуҫ. Хуш. Өсөнсөгөҙ ҡайҙа? Артур ни тине? Килмәйем тине. Улай икән. Барып эҙләп киләйек менде. Ул өйөндә ҡасып ултыралыр ул. Теләһә нишләһен. Иң мөһиме, һеҙ минең яҡлы. Шулаймы? Шулаймы, тим? Эйе, шулай. Эйе. Арыслан, тағы кемде беҙҙең командаға алып була? Исемле Илдуста унан һора. Бына Хәйретдинов унынсы бынан боксер. Туғыҙынсы бынан бер боксер бар. Ә Ҡайымов? Илгиз, һин уның менән үҙең һөйләш, йәме? Ҡурҡаҡтар. Ярай, иртәгә килһә, хәбәр ит. Әгәр килмәһә? Әгәр килмәһә, бөтә мәктәп уның ҡурҡаҡ икәнен беләсәк. Молодец. Йә, ҡайһы классы бөгөн таҙартабыҙ? Етенсе аны сираты. Киттек. Артабан. Өйрәнсә, аҡса ҡайҙа? Ашарға алдым. Кем рөхсәт итте һиңә? Иртәгә 2 тапҡыр күберәк алып кил. Шылдымы? Шылды. Аңланыңмы? Әллә осҡоң киләме? Хәҙер осороп ебәрәбеҙ теләһәң. Аҡса. Нишләбәҙ? Егеттәр, уҡытыусы килә. Ҡайҙа? Ҡурҡмағыҙ, был миңә. Мин һиңә көстө шуның өсөн бирҙем. Әрләһең инде хәҙер, оялтаһың. Ә һин ни көткәйнең? Шул-шул, уҡытыусыларҙан артыҡ ерең юҡ. Нимә тимәксеһең? Аңлатып бир. Мине йыл буйы мыҫҡыл иттеләр. Ә һеҙ, өлкәндәр, минең бысраҡ ботинкамды ғына күрҙегеҙ. Йә эш кейемде. Мине май буйы һыуға батырҙылар. Һуҡырҙар һеҙ. Һуҡырҙар. Ә нишләп һуң үҙең әйтмәнең? Эһе, ошаҡсы булырғамы? Аңламайһың һин мине. Мин гел көслө һаналдым. Самаһыҙ көслө, бигерәк тә ҡыҙ бала өсөн. Һыңар ҡул менән тура атымды күтәрә ала инем. Тик беҙгә һөжүм иткән дошман килеп сыҡҡас, баҙап ҡалдым. Ҡурҡтым. Ҡыҙҙарҙы һаҡлар яҡлар урынына беренсе булып йүгереп ҡастым. Әгәр шунда ҡурҡмаһам, ҡыҙҙарҙы яҡлаһам, һаҡлаһам, йылдар буйы өшөткөс йыһанда йондоҙ булып ҡалтырап, ялтырап тормаҫ инек. Беләк көсө көс түгел, Илгиз. Мин биргән көс зыян гына итте һиңә. Зыян? Элек мин барыһын да ҡурҡа инем, ә хәҙер минән ҡурҡалар. Шәп бит. Һуңғы тапҡыр киҫәтәм. Әгәр мине тыңламаһаң, мине тыңламаһаң... Илар, инәлер тип уйлайһыңмы әллә мине? Аҡыллы, яҡшы малай булам тип, ябырыр тиһеңме? Ҡайһылай тиҙ үҙгәрҙең, Илгиз. Мин һине ундай тип уйламағайным. Алам һинән көсөңдө. Һуңланың. Иртәгә менән бригадала 10 кеше буласаҡ, артабан тағы ла күберәк. Мин һине аҡыллыраҡ икән тип уйлағайным. Кәрәгең бар ти һинең көстөң. Ҡәйүмов? Шунан нимә килеп сыға инде? Бер нимә лә килеп сыҡмай. Кешеләр менән һәпестек-төпөстөк уйнауҙы туҡтатырға кәрәк. Көстө иртән алдың үҫмерҙән. Юҡ, беҙҙең көс яуызлыҡ өсөн бирелмәгән. Беҙҙең эш көстө биреү. Ә кешенең оятһыҙ, ҡомһоҙ ҡыланыуы беҙҙең эш түгел. Үҫмергә ышанырға кәрәк. Ышанырға? Үҙ-үҙенә ышанмаған әҙәмгә нисек ышанмаҡ кәрәк? Тап шулай. Үҙ көсөнә ышанмаған үҫмергә ышаныр кәрәк. Ҡәйүмов? Илгиз, минең менән һөйләшергә теләй тинеләр һине. Мин, әйҙә бергә. Бергә? Мине һин үҙ бригадаңа алырға йыйынаһың тип ишеткәйнем. Эйе. Етәксе итеп. Ә үҙең? Мин һинең менән. Хы. Хәйлә туҡсай һин, Илгиз. Хәйлә түгел. Беҙ бергә булһаҡ көс. Туҡта әле. Башта бер хәтәр генә уй бар. Беҙҙең мәктәптә аҡса эшләп булмай. Мажориктарҙың гимназияһына барабыҙ һәм уларҙы елтерәтәбеҙ. Ысынлап та. Иртәгә бер 10 кеше алабыҙ ҙа, ҡапҡа ситенә торабыҙ ҙа, елтерәтәбеҙ аларҙы. Ят мәктәптә ҡурҡыта. Бында беҙ бөтәһен дә беләбеҙ. Ә унда? Шыр ебәрҙеңме әллә? Ҡупырайып йөрөгән була. Юҡ, мин ҡурҡмайым. Мин риза. Егеттәреңде алаһыңмы? Осрашабыҙ тегендә. Эх, ваҡыт һыҙ алды һин көстө. Малайҙарың әҙ. Ваҡыт булманы йыйырға. Ярар, был айҙы килтереп сығарабыҙ. Эй, кил әле бында. Ҡурҡма, туҡмаҡ ашатмайбыҙ. Кеҫәңдә нимә? Бер нәмә лә. Әгәр ҙә тапһам. Күрһәт. Әйҙә, әйҙә. О! Шәп. Сумкаңды сис. Сис. Ҡайҙа ҡара. Бында бер нимә лә юҡ. Бар, тай бынан. Егеттәр, әйҙәгеҙ, башланыр. Ана унда берәү эшләй. Мин яңы кроссовки алам. Карттарҙан аҡса һорарға хәл бөттө. Ә мин тотонмайым. Йыям-йыям да. Йыям-йыям да, таям был ҡаланан. Бер үҙең, ата-әсәһеҙме? Булһа ни, паспорт бар, аҡса йыям да, тура Сочиға. Һин нимә һөйләйһең? Кем һине унда көтә? Данисты һәр ҡалала, һәр полиция участкаһында көтәләр. Көлөгөҙ, көл. Кил әле бында. Кеҫәңде күрһәт әле. Шәберәк, шәберәк. Эй, ҡоймаҡ, ҡолағың ҡаптымы? Бир, бир сумканы. Сыйылдама, ишеттеңме? Илгиз, һуҡ әле шуға берҙе, өнө тығылһын. Илгиз? Нимәҙәк, буш. Буш булмаҫ. Шундай гимназияла уҡый. Мин ул гимназияла уҡымайым. Мин үтеп бара инем. Аһа, был нимә? Ҡыш бабайҙанмы әллә? Илгиз, һин наушниктарҙы айыраһың бит, ҡарап бир әле. Илгиз, был мин, Айҙар. Беҙ һинең менән интернетта уйнайбыҙ. Әйттем бит, наушник алам тип. Илгиз, һин уның менән танышмы? Юҡ. Шыттыра ул. Һин нимә, һимеҙәк, шыттыраһыңмы әллә? Илгиз, ауыҙыңды яп. Эшкинмәгән. Һин мине белергә әле. Мин бөтөнләй уйнамайым. О, хәтәр генә наушниктар. Быны мин үҙемә алып ҡалам. Бир наушнигымды. Бар тай бынан. Бар. Һиңә нимә, етмәнеме әллә? Егеттәр, бөгөнгә булды. Хәҙер өлкән класстар килә. Ә иртәгә нишләйбеҙ? Иртәгә дауам итәбеҙ, тик мәктәптә. Әлегә таралдыҡ. Эй, эй, бында кил әле. Унда сығар. Шәберәк. Все, бар, кит. 50 һум. 50. 1000 булһа әле. Эй, бында кил әле. Эй, ана, бында кил әле. Йәһәтерәк. Әйҙә, шәберәк. Ас әле. Эй, йыртағыҙ бит. Ауыҙыңды яп. Шым, хәҙер үҙеңде йыртабыҙ. Шылдымы? Әйҙә, әүҙемерәк. Эй, ә һин нимә ултыраһың? Былай ғына. Нисек инде былай ғына? Һин беҙҙең менән түгелме ни? Һеҙҙең менән. Ә ту нимә балерина һымаҡ ҡыланаһың? Ҡыланмайым мин. Мин һине аңлап бөтмәйем. Йә һин беҙҙең менән, йә... Аңланым. Мә, тот. Һинең өлөш. Нимә һытыҡ тораң? Былай. Кәйеф юҡ. Ярай, аңлашылды. Егеттәр, яңы планды иртәгә һөйләрмен. Әлегә таралдыҡ. Шунан, нисек һиңә минең идея? Ниндәй идея? Аңлаттым да инде. А, ғәфү, мин уйланып китеп тыңламағанмын. Күп уйланыу зыянлы, Илгизон. Ҡыҫҡаһы, институтҡа ситтән уҡырға киләләр. Уларҙың аҡсаһы мәктәп уҡыусыларынан ҡарағанда күберәк. Күп перваштарҙы талайбыҙ. Шылдымы? Һин нимә, Кай? Улар бит өлкән. Күпкә түгел инде. Илгиз, һинең көс менән беҙ теләһә кемде тәҫләп һалабыҙ. Эйе, нимә ҡурҡтыңмы әллә? Юҡ, ҡурҡмайым. Булды, иртәгә мәктәпте таҙартабыҙ. Кискеһен общага янында йыйылабыҙ. Таралдыҡ. Кеҫәңдә нимә? Бер нәмә лә. Сығар әле. Бына. О, наушниктар был миңә була. Кешегә һөйләп йөрөмә, ишеттеңме? Бар. Обана, күптәнге таныш ҡоймаҡ килә ята. Кил әле бында. Нимә, тағы байып килә ятаһыңмы? Муҡсайыңда нимә бар? Малайҙар, теймәһәгеҙ хәйерле булыр. Беҙгә ниндәй малайҙар була? Юҡ инде ҡоймаҡ, эләктең. Эй, рюкзагын алығыҙ. Нимә, һимеҙҙәр? Һә, кәрәгеңде бирәбеҙ. Теймәгеҙ уға! Нишләп теймәйек беҙ уға? Мин уны беләм. Нимә? Уллатты тинең дә. Мин алданым. Айҙар, минең дуҫ. Бына һиңә мә. Тапҡанһың дуҫ. Ауыҙыңды яп. Шунан беҙ был көсөктө ебәрергә тейешме? Көсөк түгел. Һин ҡоймаҡ, ҡыуанмай тор. Ебәргән кеше юҡ әле һине. Ярай, ебәрербеҙ, ебәрербеҙ. Тик бында нимә икәнен ҡарайыҡ та. Айҙар, кил бында. Ҡурҡма, ысын балыҡты һин үҙең тыуҙыраһың. Нәмәкәй? Ышан, ышанһаң еңәһең. Кай, ипләп. Ул ныҡ көслө. Хәҙер тикшереп ҡарайбыҙ. Ысынлап көслөмө? Әллә беҙҙе кәкре ҡайынға терәтеп йөрөймө? Әллә мине һиҙмәне тиһеңме? Нимәне һиҙмәнең? Беҙ һинең менән беренсе һөйләшкәндә үк, әгәр көсөң булһа, һинең телең икенсе төрлө ярыр ине. Айҙар, ҡас! Был мәлде мин өҙөлөп көттөм. Хәҙер барыһы ла үҙ урынында буласаҡ, элеккесә. Мин уға көстө кире ҡайтарырға тейеш. Юҡ, онотма, ышанырға кәрәк. Тап кешеләр кеүек, кәрәккән саҡта ярҙам итә алмайбыҙ. Илгизде хәҙер кинәнеп туҡмарҙар, көн дә итеп кәмһетерҙәр. Ул саҡта беҙ уға бер нисек тә ярҙам итә алмайбыҙ. Сөнки ул ғүмерлеккә үҙ ҡабырсағына бикләнәсәк. Беҙ нишләйәсәкбеҙ һуң? Беҙ ерҙә ҡала алмаясаҡбыҙ бит. Үҫмер өсөн һынылыш мәле был. Йә батыр, йә бахыр була. Һабыр итәйек бер аҙ. Көтәйек. Үҙенең көсө етер тип ышанам. Йырып сығыр ул. Ҡурҡаҡтың ҡурҡағы булған, хатта көс тә ярҙам итә алмаған малай хәҙер нисек йырып сыҡһын? Бар! Ашыҡма. Осоштарыңды иҫеңә төшөрөрһөң әле, летчик. Егеттәр, тотоғоҙ аны. Малайҙар, теймәгеҙ уға! Айҙар, миңә ҡас тейем дә инде. Мин дуҫтарымды ташламайым. Уф. Мин дуҫымды юғалтҡайным. Тик бөгөн яңынан таптым. Беҙ икәү генә. Хәҙер улар кәрәкте бирә. Белеп ҡара. Һин нимә бында эшләйһең? Мин һеҙҙең менән булам, ҡайға ҡаршы. Гел ҡасып йөрөп арыным. Тимәк, беҙ бергә? Егеттәр, нимә аңшайҙығыҙ? Иҙмәләр ниҙегеҙ уларҙы? Нимәгә кәрәк был миңә? Кай, мин пас. Мин дә ялыҡтым кеше талап йөрөргә. Үҙең һуғыш. Һә, нимә, Ҡайымов, дуҫтарың киттеме? Ә һинеке бармы? Һин күрмәйеңме әллә? Айҙар, ана ишеген бирмәһәң, үҙеңә ҡарап керә. Хәҙер кәрәгеңде бирәм. Беҙ кәрәгеңде бирәбеҙ. Эх, дуҫым, әйттем бит мин һиңә, ысын балыҡты һин үҙең тыуҙыраһың тип. Әллә нимә һөйләйһең ул? Һинең дә һәләтең бармы ни? Көтөп тор, һин ҡайҙан беләһең? Минең дә башымдан үтте ул. Мин дә бер малайҙы ошондай тамға менән күрҙем.